Mmawa bwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kuzizira kupitilira mmawa uno komanso tiyembekezere nyengo yopanda mitambo ndi yamphepo nthawi zina masana. Tuyembekeza nyengo imeneyi ifa ya dera la mpweya olemera limene akhazikika pa mtunda wa Malawi kulimbikitsa kuti kwathu kuno kusakhale mitambo. Mmawa uno kuzizira m'madera ambiri monga ku Lilongwe komwe kutazizire kwambiri ni madigiri 12, kuziziranso ku Blantyre kuzomba ni madera ena ozungulira ni madigiri 14, phepete mwa nyanja muzizira momverera ni madigiri 18 chimozimozinso kwa Mgabu ndi ku Nsanje. Mmawa omwe uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo komanso nyengo yachangululu m'madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Koma masana kufunda m'madera ambiri monga ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre. Koma kutentha mphepete mwa nyanja monga ku Kalonga komwe kutatenthe ndi madigiri 29 chimozimozinso ku Mangochi, koma kwa Mgabu komanso ku Nsanje kutentha ndi madigiri 31. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mphepo ni nyengo ya mitambo m'madera ochepa makamaka mchigawo chakumwera. Tiyembekezerenso nyengo ya mitambo yapo ndi yapo mchigawo chapakati, koma mchigawo chakumpoto tiyembekezere nyengo yopanda mitambo. Za nyengo zomwezi mnali ndi ine Alex Chairman, khala nodziwa dziwani za nyengo.